Salam, selamat hari Minggu. Huria ni Tuhata di bagasan goar ni Yesus Kristus, tamadohi tamadok mauliate di minggu tas sederion, ala denggan basana di lehod tiki di hita nargai, di nalaho marsaur doho debata. Taparade ma rohata doho pikirata, di nalaho marsaur doho debata, asa di bagasa dame dohot lasni roha hita di parminggota sederion atong marhahom mahita satokin. Tapuji Tuhata sian bukuede nomor 105 ayat sada dohot tulu. Tuhan Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, nama no palangi dohot tanoon. Amen. Jalan alaho salpu do portibion, rap dohot na pinahagiot na, alay namian rodi saliling-nililing na do, na mangulahon lomo ni roha ni debata. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, namarpungu duhami di bagasmon, diari na pinarbedian mon, uka ma parbinegian dohot rohanami, asa di bagasan las ni roha hami, manangihon hatam na badiai, bain marohanami gabi inganan nanapu parmiaman ni hatam, asahu parbiho kami lomo ni roham dingolu nami, urupi mahami ali Tuhan, asahu parhasya kami ari-ari ni ngolu nami na jepekon di bagasan haporseaon di ngolu di saliling-liling na pinarbaga-bagami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amen. Budul mahita.
Tabigima lagu pujian sian kor ina perari Kamis. Meredehita sian buku ede nomor 132 ayat sada tabba 5. Oh,
Tabigema hatani debata patujolo ni jamita turpuk tuari minggutta sadarion i mana tersurat di sada Korin 10 ayat 10 saha tu 26. Sada Korin 10 ayat 10 saha tu 26 tajaha ma margati soring. Songonon ma hatani debata. Berekamu ma Israel hian dapat tohap dilanggatanido akan mangaton peliani Daud dotahe na pinelehon na sida dada tu debata di pelehon tu beguido alai edang lomor hakku hamu saur tuakka parbegu. Tuisat tamatuhani tunggu mogo mahita sianibana unang ma marsirikoti na di ibana na di donganima. Aigo dituhanido tanoon rodi isina songonima hatani debata martua ma akan begi hatani debata na peopsa jala na mangulahosa. Amen. Tabigema lagu pujian sian punguan ina Naomi.
Maredihita sian nomor 420 sada ayat sada tabaopat. Marsomba di Solomon, ponco targo rohagon, di ban godang idosakon, sai cakon dotan, sai cakon maon, naramun dirikon, tumpos torokiriho, sai cakon doan. Yang boy dengan pediriki, sai paingin baru rohaki, tungtuku matu pahoni, umbai tuho aurong, sai jakon mahon, naramun dirikon, tumpos toraki diho, di jakon hoawon. Huria nania holongat di Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ningulut ta siganupari gudang tabolus maolo dohot hasusan gabi boy hitam marlaut dosa diakka namar keluarga di parsaurat ta siganupari terlubi ma diadopan ni debata atong Roma hita tujulo na marsobba lau mangido hasesan ni dosatta martangiang mahita di bagasa rohat tabi. Ali debata Tuhan nami nabadia, ama nami di bagasan Yesus Kristus, mauliate maroha nami diho, ala say jupang nami do dame na sumurungi, ditikiroha mi marsoba diadopamu, ala ni pakolongim dihami na mardusaon, ubay ni rodo hami nuaing marsoba diadopamu, mangido hasesan ni dosa nami, dosod biru-biru na lilu, say jo-jo hulau si hami uhumi, say uka ma asia-simi di hami, jakon mahami gabi anak komu, ala andang dihalo mo ko hamamate ni pargeduk, alay hamubao ni rohana do, asa mangulu ibana, sesama saluhut dosa dohot pangalasyon nami ala asi ni roham, pahot ma asi ni roham dihami, asa martua hami majo guarmi, asa sude nahu ulahami, pangalahonami, dohot pikiran nami, tau hasangapod di guarmu nabadiyay, amen tabigay mabaga-baga ni debata taringo tu hasasan ni dosa. Tangihon maahu, hamu akka na mangyahi hati goran, akka na mga luluy Jehovah, pabereng-berek kamu madolok batu hapultahan muna, dohok godung pas sumuran muna na hinali arwaran munay,
hasangapom ma di debata na diginjang. Amin. Tabigema lagu pujian sian kor narwastu.
Maredehita sian nomor 425 ayat sada tabaopan. Tongani au Tuhan, sondangi rohaki, pangiring di mata, patongonlah kaki. Sandok sudi gagaku, padot pikiranku, kubuhan telihatku, mengulang-ulangmu. Si tolu sadao suliki rohaki, lopokon rohani, bagas tu rohaki, hadiri matondiku, pancoro ingananmu, atolas nabasamu, tuhowi asianmu, martuau di bahenho, si tolu sadao. Pati ni debata tudalan na baru dihita di minggu tasaderion ima patik pasiahon dohok 10 dohot lapatanna songonon ma hatani patiki. Una ko olo makatidakkon hata nasututu maralohod dongan mujolma. Dia do lapatan ni oddo. Ikod dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo manganggapi donga jolma manang majehehon, manang pahatah-hatahon, manang pauruhon sangap nasida. Ikon nya pinado donga jolma anggo sotakas dope binoto salana. Holan uhum na dengganido pabuah-buanonna. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongat saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Dia do lapatan ni oddo. Ikod dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asauna kita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Sirupa do nasida, mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni
dang jadi bola-bola otak pardihutani donga jolma manang naposona pe siapoad dona sida jala sidas-dasan madapoton ulaon nahian songonima hatani patiki atong rak mangidogogo mahita tutuhatta debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobartu pati mi amen. Tapi kema lagu pujian sian kor ama. Sepatu papor lagi membantu resudenai Tuhan Jehovah amatana di surgoi doma jadi hon marmu batang ae napa bonokonat katanoi tunggi sedo patu pahosa ai ise mangatur aeki membantu jalan Tuhan Jehovah amatana di surgoi doma jadi hon marmudu sudena Tabigema Korsian Jalinan Kasih Ibu-Ibu GKPI Wilayah 2 Kota Medan.
Meredehita sian bukwede nomor 105 ayat sada tabalima sahat tuonom. Holong rohani debataku, holong rohana tong biha, adi patu pado aluanoku, mari te Jesus anak nai. Itaw ni Jesus dumamatean ang nararutang ni dosaki, ibahen ni hudog holong toro, idebataku toktong diha. Ang oluhau binay ni hata ni Tuhan Yesus tuton dikit, di bahen ni hudog kolong toro, idebataku toktong diha. Tahatidak koma hapor siautai songon na hinatidak kon nidongata sa hapor siaw di portibion ra madok mahita. Au porsea di debata Jehovah ido pargogo na suatu dosan nama no palangi doho tano. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman ni tubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatod di porbadia andorang sebuan. Ido Tuhan tanama naon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang jala tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahu hudul di siamun debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dusani di sima ibana pay mamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, doho hasasan ni dosa, doh dihatai na mandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak na mate, doho dihanguluan na sora suda. Amen. Tapi kema lagu pujian sian korop pepe.
Tabigima tabani titing dihita di minggu tak sadarion. Shalom. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di huriata di bagasan samingguon. Naparjolo penggalangan dana tu pengadaan videotron. Sada program ni seksi sarana prasarana di tahun 2026 ima pengadaan 2 unit videotron sebagai alat pendukung kebaktian minggu. Programon nunga ditolopi di sidang umum jemaat jala laho mewujudani 5 patu paon penggalangan dana marhite amplop pangurupion tu programon na dibagihon tu sude ruas namar minggu di minggu parjolo ganop bulan dimulai sian bulan Mei 2026. Tahap parjolo nunga dipatupa penggalangan dana di tanggal 10 Mei nasalpu jala tahap paduahon naing patu paon mamuse di kebaktian minggu sadarion di ganup sesi parmingguan. Sahat tu sadarion godang nidana natar papungu sian amplop, sian kris dohot sian transfer bank, godangna 30 sia juta sia 125.000 sia 180 tolu. Dana na perlu tu pengadaan 2 unit videotroni godangna 116 juta. Macerikot jala hirim do rohata asa sude ruas nihuria do sude per minggu boi mendukung rencana pengadaan videotronon marhite amplop na dibagihon nakin andorang tamulai kebaktianon. Amplopon dang dipasahat di tiki papunguhon pelean alai dipasahat do dung sidung kebaktian marhite na pemasukon tu kantong pelean nama warna na botar naung di parade di tolu pitu masuk ni gereja, ima di pintu utama, di pintu hambirang ni kanopi, dohot di pintu siamun ni kanopi, manang di meja di duru ni gereja. Asing ni amplop boido mendukung marhite kris na tertera di amplop, manang marhite transfer tu rekening ni huriata, nomor rekening di surat tondo di amplopi. Napa duahon kebaktian lansia. Di hari Selasa tanggal sia Juni 2026 maringanan di garejata patu paon ni huriata mamuse kebaktian lansia bekerja sama dohot ketua seksi lansia masuk pukul 10 wib manogot. Di sosohon tu sude ruas ni huria na lansia asaro mandohoti kebaktiani. Na patoluhon anak sekolah minggu got talent. Di hari Sabtu 10 Juni 2026 di Patupa Garejata do bekerja sama dohot seksi sekolah minggu ima kegiatan anak sekolah minggu Got Talent dohot tema God Makes You Special namar lapatan di bain debatado hamu sumurung ni enet sian Efesus bindu 2 ayat 10. Maragam do akatalenta nanaing diuji di perlombaan ini akadakdanak sekolah minggu na berbakat marende, manortor, marmusik, marpuisi dohot lanna asing, nanaing parsi dohot di perlombaanon, boima mendaftar tu guru sekolah mingguna, tu nomor WA na tarsurat di harotas acara permingguota. Napa opaton pelayanan pap smear gratis. Majelis Jemaat GKPI Padang Bulan bekerja sama berkoordinasi dohot seksi kesehatan dohot puskesmas Padang Bulan naing patu paon pelayanan pap smear gratis tu aka paropuan naung marhasohotan ima di hari Sabtu 10 Juni 2026 mulai pukul 10 wib sahat tu pukul 14 wib maringanan di gereja GKPI Padang Bulan. Tu aka paropuan na berminat boima mendaftar tu ketua seksi kesehatan Inang Erni Silalahi Escape Nurse di nomor WA na tarsurat di harotas parminggota. Na mangihut pelayanan donor darah. Gabe parsidohot do huriata di program pelayanan kemanusiaan ima patupaon kegiatan donor darah na naing di patupa di hari Minggu 14 Juni 2026 berkoordinasi dohot seksi kesehatan dohot PMI RSUD Pringadi Medan.
ruas ni hurias yang sektor sada satu sektor 10 tolu, dohot aka par minggu nanaing parsi dohot gabe donor darah, boi maro tu gedung parsikolaan na jonok tu inganan parkir ni sepeda motor, dung sidung kebaktian minggu manogot, dohot dung sidung kebaktian minggu arian, ima mulai pukul sia sahat tu pukul 10 tolu wib. Namangihut retreat tunas muda GKPI Padang Bulan. Naing di Patupama retreat tunas muda GKPI Padang Bulan di hari Sabtu dohot hari Minggu tanggal 20 tu tanggal 21 Juni 2026 maringanan di Monaco Park, Desa Mano Surobaru, Sibiru-biru. Remaja tunas muda nanaing parsi dohot tu retreaton boima mendaftar tu pengurus sekolah minggu Ima Inang Delisma Simorangkir dohot Amang Carlos Sinaga di nomor WA Nasida natar surat di harotas acara parmingguota. Namangihut muse pelaksanaan sistem penerimaan murid baru SPMB tu tahun ajaran 2026-2027. Yayasan Bias Sinarkasi SMP SMA Swasta GKPI Padang Bulan Medan, Pabatohon tu sude ruas ni Jemaat GKPI Padang Bulan naung dibuka sistem penerimaan murid baru SPMB tahun ajaran 2026-2027. Informasi lengkap dohot persyaratanna boi mata jaha di harotas acara parmingguota. Tu barita huriana mangihut songon persembahan bunga altar sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu barita perhepengon dohot barita penggalangan dana videotron boi ma jahauta di harotas kebaktian minggu sadarion. Songonima tikting di huriata di mingguon mauliate. Lau manomunomu hatani debata maredehite asian nomor 406 ayat sada tabbatolu. Sai sapon ton diku ton di parvadiai choromi mabain rohaku sai inari Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha
Ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan asini rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom manginang. Selamat hari Minggu ma dihita salhuna. Mauliate ma di Tuhata di minggu ta sadarion ima minggu parjolo dung Trinitatis dileho debatado pedihita tiki nauli nadenggan marhite hahipason margugu hita laho madohoti parmingguaton tangiang do pakrimon ni rohanami saluhut mahitanian namar minggu sedarion di bagasan lasti roha di pasu-pasu tuhata marhite hatana si tangi honota di minggu tahun akadamang din ang nakinaholongan ni Yesus Kristus hatani debatana gabi turpuk jamita di mingguta sadarion di parade sian buku Pesalmen 50 ayat 7 sahatu ayat 15 tabuka ma bibelta sarapita majaha homarsika soring di ayat 15 non rapita majaha songonom ma didok hatani debata si jalota di bagasatikyon saitangi homma ale bangsoku asa makulingau ho ale Israel asa hu hatidaku tuho ahu debatado debatam dan niapola sia jabum au mabuat lubu manang habing sian aka baram Hutada do sudipidong akan nadiduluk rodi aka namanggulmit di ladang guru diau do tung panganokku ma juhut horbo tunggal manang inumoku mudar niaka habing rak mahita majahahon jala jauh maau jumpa diari hagugutan asa hupalua ho asa dipuji hoau ima sahat naka manginang mertua mahita nama jalo hatani debata sadarion jalagi pasu-pasu ma jamiton di ganup nguluta akadamang denang na hinaholongan ni Yesus Kristus di minggutan sadarion di patolhas debatado hatana memakuling hita huriana laho papatarhon holong ni rohana na toktong pamanat nguluta siya tiki satu bagasan obason. Tema ni jamitaon sadarion ima dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Guru di Jahobado liak portibioro di isina sudina. Ima nanaeng si jalo otak kamanginam. Dan apala binoto benuaing songo dia pangatusion ni torop halak mungkin hita namar pungu di son taringo tu padohanon manang porsiado pehita na guru di Jahoba donuaing portibioro di isina dan apala binoto hita na mangatusi di ganup dirita alemolo pinarohahon nungatung macegodang jolma bahkan dalam tanda kutip majodohonon halak kristepe dan apala dia tusibe marhatopotton natutu guru di Jahoba portibion rodi isina sudena alania amanginang alananga gudang jol monoaing dibangun di bagasan paham hedonisme na hola mamikiri tu dirina sadiri na diau ya artaku ugasaku do akalan asing jadi pangatusio taringo tu Jahoba na punasa sudi portibor do isina ngamol tarjalo jolma adia mangena mudah-mudahan hita tarjalo hita do pepadohanon nuai alan idu hulala di minggu sadarion di minggu na parjolo dung Trinitatis disungguli debatamu sehuriana sadar termasuk mahita asa unang padahu pikirat talilu
asa tu dena hitanya ditugu muse lahu manada ise domual ni nguluon sa sitoma. Ise domual ni saluhut na dong dihita. Ima debata Jehovah. Di pabotohot tu hitanway guru di Jehovah dong. Portibiaro di isina suina. Termasuk do hita di sih. Ngulut tape guru di Jehovah do amanginang. Dangadong jolman nabu manggolom hosana di dirina. Moloso pinalos ni debata kita mengulu satu sedarion dang mengulu hita. Moloso pinalos ni debata kita margugu hipas satu tikyon dang natagamu kita buhudul di gerejaon. Jadi ko parhato bototta do ganup hita na marpungu terlumobi di bagasa parminggota sedarion tutudo guru di Jehovah do portibiaro di isina suina termasuk mahita di siakam manginang. Alania kadamang di nang nakinahulongan ni Jesus Kristus nang idaw tado marhite haturangan ni jamitaw sa derion. Di patolhas debatado trupuko mamakuling bangso Israel. Bangso na pinilit ni Jehovah do nasida gabi bangso na. Jehovah sa diri marpada tu dirina di adupan ni bangsoi. Naikon nasida magabi bangso na ibana gabi debatana. Pada duya manginang. Jala macai bidang do nani hakam ni perpadan ni Jehovah do bangsoi. Ala bangso na pinili do bangsoi totu sahali sumurung do pabaghenan ni debata tu nasida siyan saluhut aka bangso na humaliang nasida. Di ida nasida doi, di hilala nasida doi, di parhatopot nasida doi. So dia mapabaghenan di debata di tonga-tonga ni bangsoi. Mace balga, mace uli, mace dinggan. Alaya manginang bakko ni hajol mauni huroha. Dung marpabakena debata songoni ulina dinggan na di tonga-tonga ni bangso na pinili nai. Marohamago do nasida. Mago rohana. Dang gabi debata di ului. Terhirim do debata di pangalaho ni bangsoi. Naung debata sa diri mamilit marpadan nekunggay bangso na bangsoy alay terhirim debata di pangalaho ni bangsoy ay marrohamago dang tu debata rohana amangina. Ido na tabereng di son. Di pakulingi debata manasida marhiti turupukon asa dipaingot mo sinasida. Sungguh dia do hadirion di debata di tonga-tonga nasida. Sebenarnya ikosian ayat sada doon alay dipotong do tupuk kosian ayat pitu. Songono di dok hata ni debata. Saya tangi homa ale bangsoku satu padohano di parhatopot debata do pe bangsoku do hamu. Bangsoku do. Asa tatu siya manginang nampe songoni pangalaho ni bangsoi. Ale molorohan ni debata tetak do madok bangsoku do hamu. Ahadi dok di sona manginang. Asa makulingau. Ahadi dok debata. Ho ale Israel asa hu hati dakotu ho ahu debata do debatam. Berarti adong nasalah di sidang ini. Ikon hu asa hu hati dako tuho audo debatam. Berarti sa lilingon nabuhado na sida nang gabi pili do. Mari kita belajar amangina. Ikot debata Jehovah maka tidak ko tu nasida audo debatam. Alana ngama parparohaw ni jolo may mardebatasi leban mangalakub tuak kadebatan asin dang hibul berohana sida mangului debata hape di rohani debata tok tondo pena sida bangsona bangso kuna hupilit huhati dakot uamu audo pe debata mana yang berengot tadi sona mangina ise do hurai bana debata debata nanidok na dison ibana ma napuna saluhut isi ni tanon ibana si topa saluhut portibioro di isi na sudena
jala guru ibana do sudinai. Molo pemanoba bangso tu akka debatana asing, natinopan ni debatado nang akai. Bahasa gabi pilit. Kira songoni mahol so ni debata marodo po bangso onak kamang. Di paingot na sida, di pangalahon na sida naung lilui. Di pangalahon na sida naung manudalhon debata. Di Minggu Trinitatis sadarion, di patadahon debatado diri na tuhuriana, audo pe debatam. Amang inang, ahamana na yung barengot sa turpukon. Molo di parahato po turpukon nuaing, naguru di Jahoba do, portibiro di isi na sulina, bohama hitamar pangalaho taringot tupad do hanon. Naung di parahato po, di turpukon nuaing, audo debatam. Bohama pangalahota taringot tusi. Napidangido ni debata, tuhita marhite turpukon amang inang. Asa molo debata nang papatarkon hadirion na si topa sa luhut jalamadok tuhita debatata do ibana bohado pangalahota maradupon ibana. Memang molo tasigati di son. Molo pangalahon di bangsos sepintas ya oke-oke aja dengan berengon diduru. Alanyaha di sobana sida do pe debata. Marpelea do na sida tu debata. Diului do debata. Kan di dota bereng noeng di son. Alay di do debata. Dada ala ni peleami ubahen hupitsa ko. Manang ala ni peleami si tutungon akan na toktong di joloku. Toktong dope di jolo ni bata. Pilihan na sida. Toktong dope na sida. Marsaor do debata. Alay dang ala ni ubay hupitsa ko. So ngono na mangina. Bui do hita noeng marminggu di son. Di son do hita secara fisik. Dia dopan di debata mahita do honon noay. Alain na hinirim ni debata dang holan hadirio tapisikon na naing roto debata. Ahamay muse. Naing berengon di debata do nang hadirio perbagasani. Ahado na manuguhi taro marminggu di sonuay. Ahado na manuguhi taro tuadopan di debata nuay. Dang halani pilih mi upay kupitsa ko. Alay ala ni papahenammu. Ala ni hadiriomu, ido na sohuhalomohon, diri puroham, malulung na dipilih ko, pilih mi denggan-denggan. Nagabi hurang diyaw manangahaw, ba marpilih ko tuwaw. Di botoho, da guru diyaw do sudi, habing, ahado bino, akapidong, manang botok ko, alangok ko siya jabu. Paano hita mga tusi padahon na mangina? Rodo na sida, ibo do pilih na balga-balga. Ay dak pilih mo na hupitsang. Ale ahado na mangodjar roham mabay pilih non. Molo so tuaw do roham, dangadong lapatan di pilih mon. Molo so tuaw do roham, dangadong lapatan di pabahin mon. Akadamang din ang nahinahulongan ni Jesus Kristus, nanaing igilon ni debata siya kita sa sitong na. Ngulut ta parbagasan ido amang ina. Makana di dok di Roma 12 marhite asin rohani bata hupaingot tam huapowi hamu asa peleho kamu madaging muna gabi pilan na mangulu na badia na hinalomo ni rohani de bata ima hadaulaton ni nama roha mono tabua pia kapiliata tabuan aka persempata tuado pani de bata. Alay naing manian na ni ojar ni rohata na makahulong ide matahi tadi. Dangadong lapatan ni piliata tuado pa ni debata. Anggo soti kosita manada debata. Makana di patadaw debata diri debata. Audo pe debatam. Naing manian piliatay perbuai ni panadayotay maradupo debata. Naing maakapakubasyotai perbuai ni panadayota tu debata. Ido na bilang ido ni turpuko na manginak sakitan nuay. Naing maharorwata tu bagas joromar minggu nuay. Tutunan yojar ni rohata na manada di bata. Narikoti ta marsaor do tibana. Neko pajupa kita do tibana niyan. Alayang gohula pilete doro. Di dia hita. Maka no naking boy do hita hundul di gereja. Alay rohata mapar pikirat lang di son.
Na pinangido ni debata, naing di bagasan hibul ni roh hai taro Tuhan. Tatada debata, disoddo ibano naing pamau kita marsaor do kita. Ikut disoddo hita hibul amanginang. Ido na tabereng ditulpuko. Jadi dipicang do bangsoi, dada alani adang alani pilihan nai. Alai alani hadirion na namar pilihan dang di patupa pilihan ibe alani na ditadda debata. Ay nga disoba tong akagana-ganaan. Ay nga marohamago na siya. Nanaing dugon ni debata sa sitong na muse. Moholo di ba pilihan ni? Naing do pilihan ni niyan. Dipilihom muse diri na tutuhani. Rap iba na do pilihan na hibul. Tuhani. Takolah pilihan na sahat. Sehingga dong do si patay binigi. Adong itu. Eta marmingguin na. Adong ulok ko ba? Pili ako madah manitip na. Dang masa songon itu Tuhan ini. Ido amangina. Odo na tabereng na parjulu. Jadi naing adong dihitan yan. Panadaw na tutu maradok po debata. Moltadok mai. Guru di Jehovah do. Tanor ro di isina. Naing ma panidang yun na takas tatada debata. Dang holan hatai tahatahon. Napadua kon nanaing dohono ni turpukot tuhita mo siya manginas sa turpuk tanah tajahon. Ayat 10 pak didok sonon. Pilihom ma tu di bata hamuleteon jalagarari ma akabaga-bagami tu na tumibul. Molo tajaha di ayat 10 di ayat 5 didok sonon. Papunguhamu ma tuau aka nadaulat marroha aka namarpada do tau marhite-hite pilihan. Ahado na naing dohono ni turpukot tuhita. Molo tatada de mata. Berarti ikos satulop do hita do akapabahinan na dipatupa di nguluta. Banyak orang katanya mengenal Tuhan, tetapi dia tidak mau mengizinkan Tuhan bekerja dalam dirinya. Ahado huruah lapatan ni pilih kamu tu de bata hamuleteon. Apa artinya mengucap syukur? Ahad lapatan na madok mauliyate. Jujur, tapi kiri yang mengenang molo madok mauliyate kan berarti ya tadani nang tarpasu-pasu mahita. Tadok mauliyate. Kadang nasalah memang di sini. Alai molo tadok madok mauliyate. Ay hatani di bata madok mauliyate mahamu di salu. Ay do na hinalomo ni rohani Jehovah sa kamu ina ahad lapatan. Artinya seseorang yang mengucap syukur adalah seseorang yang benar-benar dia sepakat dengan apa yang Tuhan kerjakan dalam hidupnya. Bahwa Nabi Nahin di debata di nguluni di parhajob, di halason, diakui debata mangula di tonga-tonga di nguluna. Jadi sebenarnya ucapan syukur itu lebih kepada pengakuan iman. Bahwa apa yang dikerjakan Tuhan inilah yang sebenarnya yang terbaik bagi hidupku. Itu amanginang. Jadi sehingga ketika kita benar-benar mengakui, sehingga kita pun melakukan sesuatu yang terbaik dari apa yang Tuhan buat, yang terbaik itu kita persembahkan kepada Tuhan. Ido ipola ni nama dok mauliyate. Sehingga ahamad itu dipahubuk ko dok tu baga-baga. Ya. Nazar ido guarnate. Garari hamu maaka baga-bagamu tu na tumibul. Kadidok nakinga di ayat 5. Papungu hamu tu akana daulat marroha. Akana tutu si tutu mangalir rohana tu debata. Jadi baga-baga ni jolma na tutu manada debata dilehor rohana tu debata. Neko songoni hitanya manggarar peliate tu Tuhan. Dadaholan pelian hepengi manang dia mai ale butul-butul dinarohi tamadok mauleate tu debata. Manggarar baga-baga tei mamelehon ngulutai tu Tuhan ni. Omma au Tuhan, sikatnya kapilian na hupatupan waing perbu di tangatku. Ale ngulukom ma Tuhan no marga pilihunokku tuho. Pabunong di batama na puna salut. Ahaura lenot tau tibana be? Jangan dong. Adakah sesuatu yang bisa kita buat untuk membalas kebaikan Tuhan? Tidak ada. Sehingga mulut aja hadu na didok ni parpesal minamanginang. Ahadidok ko di banda di si. Bohado baino kumanggarar tu Jehovah dengan basana ng hujahalo ini. Bagaimana aku akan membalas kebaikan Tuhan? Alay do imana. Ikon jalo oku ma panginuman na hatuaw ni asa uloy Jehovah.
Mulai bahasa Indonesia, aku akan menerima piala keselamatan. Piala keselamatan di si panginuman hatuaun. Hauduhon ni roha, haserepon ni roha. Neko pilihonon na tutuan songo sada pelayan. Nama buah panginuman ni rajai. Jadi artinya amanginang, baga-baganya kana porsia doi. Marhadaunaton marhauduhon si tutuhi tanian. Pabuan na tatanda di bata. Naing iko pilihonon tangolutang tutuhani. Tadani parsitutuan ni rohanta manadai bana. Naing uduk serep ni rohanta na ima pilihan natama dia dupan ni debata. Sikatnya kasih patupaun na asing na buy patupot tanian. Ido na didok di son. Papungu tuau aka na dalat maroh aka na marpadan dot au marhiti pilihan. Naik pilih honot tadiri taon. Naik pilih honot tan duminggan tu debata. Pabuah ni natututa tadda ibana do. Mual ni salhut. Ibana do sitok pa salhut. Dang patupaw tapiliani songon tadda balos. Daw. Kasiring do adong tabigi si patatikting diyo. Tajalo do hamulateo sedarion. Sa keluarga ni aman ni siyaha. Asa tatangya ko keluarga songonan. Amanginang. Molo si tuhuni pilihan hamulateon. Dang marasa hita tutuhani. Jadi maksud narupani mulu ngadelew pilihan bayno ni Tuhan matiban obar tu bangiduan nai. Ini konsep yang salah. Alai molo tapatu pa pilihan hamuleto tatutuhani ikkodohonot tama. Hupiliho do Tuhan hamuleto kutuho. Ala nang hutanda doho. Al na huboto do asin roham na mangula di nguluku. Artinya dang marasa hita. Alai marala do. Ati amanginang. Alanya haita rotu Tuhani. Ala tatanda ibana. Audo jahoba de batam. Jadi bang sodang manada de batabe nasida. Jadi togu hita nuaeng naing ikom manada de bata. Ise ibana. Ibana do si topa saluhud. Guru di ibana do portibion. Roh di nasa isina sudina. Naing iko takas. Rohita tutuhani. Tapi leho diri te tutuhani amanginang. Ima baga-baga tutuhan. Ini merupakan dasar yang disampaikan oleh umat Tuhan kepada Tuhan pada saat ini. Akadamang din ang naghinahulongan ni Jesus Kristus. Ditogo Tuhan marohata, asa marhiti turpukon, lam tatusi manguloy de batado dengan dadaholan pilihan hepek tai, manang hadiriot tajongjong di julun Tuhani, ale rohatay matasigati, bohado roham, dedopan de debata, hibuldo, daulado, tikosdo, denggado, tapay baru mayamanginang, tapadikos, tapadinggan, ido tadana natutu taboto debatado napuna sa luhut di nguluta. Na terakhir na naidohono ni tulpukot tuhita amanginang, idaw tama di ayat 10:5. Jala jo maaw jumpa di hari hagugutan, asahu palua ho asa dipuji ho au. Damang din ang naghinahulongan ni Jesus Kristus. Akahala na manadda de mata, dang gabi jaminan, gabi dangadong beholso ni rohana, dangadong biarsa na, dangadong besi pikiran na, dak songonia teh, dangadong konsep ni ha Kristeno songoni, ale akahala na manadda de mata, di pargugui de mata do nasida, molo pe mangadupi hamaulon, molo pe mangadupi arukilon, do akalan na asing. Alani ido di dok di son, akan na manadda de batanang pedong akas pikiran na di padiri de batado diri na sa diri gabi jabi na madong jauh molo marhagugot ako asa hupaluaw. Ini kebenaran berita nauni do di tanuai takas do hita manadda de bata molo takas do hita manadda de bata adong do jaminan di hatani de bata madok sadari tu hita tajou ma ibana alanya ha molo tajou ibana paluon na dohita, alusan na dohita. Ini berita sukacita bagi kita. Berita las ni rohamon, berita nauli mo dihita sa dere namang ina. Artinya sungguh dia peneng holso ni rohatta. Sipatakan taholso hodo, buhado Tuhan, ringgas donya marminggu, burjudo nya mar Tuhan. Kan itu. Ale buang sa sesongonong ngudo Tuhan. Kan gudang dohita sipatan na gabi galedisi. Ale dohonon ni hataw manak tuita manginang. Dak persoalan sungguh dia borak ni holso minuai. Dak persoalan sungguh dia baligani si pikiran minuai. Ala ingot ma.
Adong do de bata pangalualuammu. Adong do de bata pangusadeammu. Roma ho tu ibana. Jo ma ibana. Ay didok hatani de bata tuhita sederion. Saina pauluau kudoho. Adong do pe nabora sani pikirat tabe. Moloboy do de bata paluho ngolum. Marsa do peo. Ini kebenaran namang ina. Terkadang memang kita seringkali kurang memahami kebenaran ini. Jo maau ditiki masa hagugutat di ngolum. Asa hubalu ako. Asa dipuji hoau. Adong di situ juna tertinggi di rohani de mata. Ay molong hubaluan no bangsokon. Tadaon na doaw. Uluan na doaw. Pasangapon na doaw. Ido uban na gabi. Moloro halak majoguar ni Jehovah. Ikon alusan ni Jehovah do ibana. Alay ujian doi. Godang do sol manu yang tikitar gogut. Tuhan rupiaw. Alani pos ni roham di pajomi. Ditangi ho di bata. Jujum. Di palua ho. Alay dong di palua hita manginang. Ahado na taulahon. Di bangido rohani di bata. Molotakas do di botoho. Parbue ni pajomi di alus di bata. Pakai mai manuguruham mangulu ibana. Ulang gay paholang dirim. Gabi juta hilala ala ni gugut taru maluaw. Ala ni haboyoko do. Haliluon doi. Ale molo halak natikos marroha manada di mata. Pabanahong di alusi hoaw Tuhan. Iko pasangapok do. Iko patuduhonok do di jolom sadarion. Sungguh dia las di rohaku manguluho. Akan hamang din ang nahinaholongan di Yesus Kristus. Imahatan di debata dita sadario. Di pergogi Tuhan mahita. Tadama debatam. Debata sitopa saluhut ibana. Jala guru di bana do saluhuna. Sa sitong dak pula gamang hita madalan ni nguluong. Saya sering berpikir seperti itu. Di pelayanan nami di apentra manginang. Sering do diperhadap doa ke situasi ngonon. Ale mo liate ma di Jehovah. Na tinukol ni dugul-dugul do perdalanan ni apentraon. Sering si pata bina, buhado perjadinyonan no Tuhan. Alai hatam doa dok Tuhan juwaw. Kami berdoa dan puji Tuhan sampai hari ini pun ya pentra masih bisa mengulu. Bodoh pemerdalan dengan dang alani habuyon ni manangisi. Alai alani asiroh ni di mata manangi hutang yang niya kadak danahi. Tang yang ni sude aka nabui mamiakku dugul-dugul na di rupan ni Tuhan ini. Berlutut di hadapan Tuhan. Memohon belas kasihan Tuhan. Di patudo debata doa manginang. Dan adok siarap penuton. Soholan nasi rohani Jehovah. Jadi sifata komersiajar do hita manginang. Mamiakku pos di rohata itu Tuhan ini. Unang hola pikirat tatapak kemar Tuhan. Ikor rohata do. Paguda kudu hita mamakke pikirat tanamar Tuhan on. Alai ala sudah pikiran. Dak tahapor si aibe. Ale moloro hatta tapake mar Tuhan si pata dang masuk pikiran na di rohai alai ala di rohatai do Tuhan ni mangula buidu paheheon na pos di rohai manogu pikiran na nagangguon gabi pos rohana tertuju tu debata. Jadi ini penting untuk kita belajar. Beriman itu perlu belajar terus. Tangan na tamak marapor siaon marsiajar do hita na mar Tuhan terus amanginang. Bangsa Israel pe jatuh bangun do nasida terus. Jatuh bangun. Madamu tinggang. Dan gabe di pasal bu debata. Alai mono pasal puhuna sida di situ gabe. Di palos debata manusia mago. Kan itu? Alai hulalak pasal puhudo pe hita. Boy do hita sifat tersuladit. Alai ingot Tuhan na tersuladit hita. Kembali kepada Tuhan. Unang terus tersuladit terus. Sadi hari behehe kan itu. Ikon dong do masana hita hehe amangina. Ikon dong do masana hita jong muse. Tatap Tuhan. Roh hita tu Tuhan idinggan. Bereng maanon. Sungguh dia debata paherbak ko tangan na tu hita. Kan idot Yesus. Roh hamu tu hamu sudah kena luja jalan sorat. Idot Yesus. Hupasonang hamu. Aleka sifata hola jaji songonido i. Takadok kita nahibul makaporsiai. Gudak pesipikirata, gudang polsota. Tak kaya hita hibul rotu Tuhan i. Hape Yesus sendiri madog, hupasonang hamu. Jadi buhado kita marhatopoton hasitongan ni hatani Tuhani. Molo hita sendiri na madog porsia tu Yesus, dang mangolu di bagasani.
Mari kita belajar. Menurut lagi, namar siajar do hita nama kapor saya Tuhan non. Sia tiki tu tiki. Olo do hita tersuladit, ya. Olo do hita terrubung, betul. Olo do hita tinggang, iya. Alai ko sadarata ma, buasa hita tinggang. Buasa hita tersuladit. Buasa hita terrubung. Terrubung mahita tong molo lang gugut tatapangasahon. Terrubung mahita tong molo lang pikirat tatabuan. Wah tapau du rohata tu Tuhan ini. Berengot tatugun ni di mata na tinggangi ipajongjong muse. Itu kan? Natar sulah itu ditugu jongjong. Kan itu si Petrus. Tuhan urupi awin nang yang runggang gimana tu tahu itu ditugu tu Yesus di mana? Isurduk ko tangan na itugu sian aiki nakok tu parawi. So ngoni do hita manginam. Marsiajar do hita na marhapor siaono nate. Alai sedero di pakuling di bata dahu muse. Au do di bata si topa saluhut. Guru dia udo di do dia 12. Ai guru dia udo dia portibio rodi isina. Isini portibio do hita manginangkan. Berarti termasuk do hita guru di Tuhani. Dan guru di ho dada au guru dia ube. Ido suaranya detai. Ali jo do hita mar guru tu dirita sendiri. Sahira hita na punah hita. Pahol sohu, pak marsaku, pabierhu didirita. Hirana sodok tu hatta hilala. Buhadu hira-hira kualitasnya porsian songoni. Jadi turpuk sadarion dipakai debatado hita tu hita make heya porsiot tamu sia mangena. Hehe mahita. Tersunggul mahita. Ya. Unang B saya tetap di holsona sotar hatahoni. Mari belajar hari ini. Ada Tuhan yang mengasihi kita. Pedulinya Tuhan kepada kita. Di parahon di batado ngulu di bangso nakpe sifata marrohamago lilu nasida tetak do di pakulingi bangso kuina do ya anakku kuina do tu hita. Jadi kenapa kita selalu menjauh? Buat sedang ngolo hita rotu Tuhani. Hape ngasong ni labok ni padok ni Tuhani. Hai umatku. Alai terus madau-dau. Jangan namangena. Mari kita renungkan kebenaran ini. Di sodo Tuhan yang menatap nguluta. Di bereng do hita dak kaholsoni rohate. Budang akahol sona star hatahom memang. Ai molota suliki do ruaing rohataon boy do berengo buhiton asong na hisar-hisar. Ai do terjadi sih. Pigati kinok salpo dong dosa de keluarga rotu tu ya pentra. Semangat do berengon. Lasir rohana sida berengo majomo kada danahon. Alai duksai perjamuan di rumah. Amang pendeta, bisakah konsultasi dengan amang na? Ba bisa. Jigudang do kanaro konseling atok tusakan. Ternyata ni sulikit. So ida malalanya ke hati-hati ni amat taruh inaton da keluarga o. Judokon atong ahado na pinatudum na king so nalas do ruam hubereng. So ngunda baga do hubereng kamu na king mekel. Habi di bagasan hati-hati na malala. Adong do hamu na so ninuaing. Mari amanginang. Mari belajar jujur di hadapan Tuhan. Tiki rotamu so ina ma ekel na supingnya deh. Iber hape tangis dinabuni, mekel dinapatar, menabuni sudia kau sunai bagas. Kenapa kita tidak datang kepada Tuhan? Kenapa bersandiwara? Jujurlah mangina. Jangan dong nabu itu tertabuni di depan itu. Dibereng do hita itu. Saya dipakulingi do hitanian. Ajak tabigi Tuhan makatai. Tak tabigi. Hata ni di batape sadari mama kulingi hita doon. Ale buha olo do hita pakulingan na. Olo do hita. Haholongan na. Maria manginang. Holong do roha ni debata dita saluna. Atong ukap rohami. Do tu Tuhani. Tuhan sapala nang dihaholongi huaw. Bereng manguluku. Hatam hutiup sadero. Jauh ti kemasa gugutan. Tergugut doa Tuhan mula tergugut. Marsak doa Tuhan mula na marsak. Susah rohaku Tuhan mula na susah. Asiruham. Palua au Tuhan. Kadi doa manginang. Atong mergugu mahita macalo haton. Di pasu-pas Tuhan tamahita saluna. Martangya kita. Maulia tema di ho ali Tuhan debata Jehovah amanami. Diasi do tolong ni roham na pinapatarmu Tuhan minuaing pamanat tongulu nami. Dipakulingi ho do kami Tuhan marhite hatam laho pabotoho Tuhan mitaringo tu hadiriomu. Ho do tutu sitopa nasana adong portibiorro di isina sudena. Jala guru di hodo natinopami saluna. Doho dongulu nami natinopam Tuhan. Jala guru di hodo nang ngulu nami. Alan i Tuhan tugu mahami sadarion.
asalam hutada kami hodo debata nami Tuhan, dangadong na asing. Paloas mahami rotujulom madok mauliate, mamiakon suding ulu nami tujulom, tada ni hamuleton nami nagay baga-baga nami, na marhadaulaton, na marhaudukon, na serep kami marroha di julom, laho manguluy ho Tuhan, tada ni nau huboto kami, ho debata na makaholong kami. Ato ngali Tuhan tatak mahuriam na romar minggu sadarion, akan nagali pargugoy ma Tuhan, namarsak Tuhan apuli manasida, namarsita ono pe Tuhan apuli, songoni Tuhan akan ibaga sa parsahiton, Tuhan apehom matangam mo marhiti asin roham, leho din na sidaham malum ni parsahiton, akan akon nami parsikola parbisuhin na sida parsikolaan na mga luluy karejo Tuhan ukap din sida parkarjo na dinggan, songoni maakan na makalsohon rokap ni tordina Tuhan ukap din na sida dalan, bubajupang no akka rokap ni tordina, akka keluarga-keluarga Tuhan, homa Tuhan na memulihkan sudi akka kondisi ni keluarga ni Huriam, asagula si roha mardame sonang na sida di julom manguloy ho. So ni maka keluarga na makasiholi parenakon. Pasu-pasu Tuhan perbuih ni bortian na sida. Asiroham urupi mahami salut na marsaur di parmingguan nami sedarion. Pasu-pasu huriamon. Pasu-pasu akawan na posom na makubasi ulam huriam di ngarano Tuhan. Amak padita do keluarga PHJ do akka penatua sude majelis jemaat. Asalam tertugu huriamon tupana daun na tutu marado poko. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate ma Tuhan husobau kami Tuhan. Amin. Marede mahita.
Batani debata nama ngara de rohata pasahatu piliata tutuhata tersurat di Psalmen 50 ayat 10 sia songono mahatana. Aka piliat tu debata imatodi nama gopu tongodo roha nama gopu dohot na bojok dang ditulak roham ale debata. Amin tapasah ma piliata tutuhata. Dong. Tapasaha ma peliato tutuhata martang yang mahita. Ali di bata amanami dadi banua gijang. Di parahotopot rohanami do senuduk ni rohanami. Hodo mualina sauli basa na mauliutus. Di son hupasatami do pelian hamoliton nami tuho. Say jalo jala pasupan suma pelian namion. Asa gabe dala panidangion. Parsaura dohot ulaon asni rohai di huriamon. Bahem mangulunami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaumu. Holong hasitonga dohot hadameombu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa saya toktong madok mauliate tuho. Di bagasan guarnya nakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amor tu
nami na di banua gijang sa pinarbadia magwarmu, sa Roma harajawmu, sa saut malobo ni roham di banua tongos songon na di banua gijang. Lehoma di hami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hot harajan, Lord hagogan, rodiasan hapon, saleleng nilelengan. Amen. Atong mula mahamu di bagasat dame dohot las ni roha. Jalo hamu ma pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaruhon ma damena tutod di munabi. Shalom madita salhuna.